zahola itamishola bombani bo ambillah idro mga zingi Ya, wow. Papa, bonjour. Toma sebentar, toma sebentar. Salam ni aku ni cara dekora cara before dia aku jadi tanah cara program tam kan saya ini kunci saya ini program tam buat apa tipe kau kurang jadi cuma jadi itu form YouTube channel saya YouTube tu mengambil channel saya no ada di foto tanah no form itu jadi itu no foto kaki channel ke ya itu ini program ada itu mengambil saya misy asa tsy maintsy andeha tratrariky niany zay zahay tsy maintsy mandeha niany ary efa ravinavitra zany fa le ravinavitrinao izy iny mety nandeha niboka iny mety nandeha nany sopy iny zay fa zay niany papa tsara tsika ialeky taloha ngeky zay niany fo ary mavita mikarakara sady zay nasy tegna tikiso fizake anao za andeha fo mety andrero fa zay niany ndraiky tsika raiky taloha ngeky papa tsisa salao fekonanao amizay niany fo ianao boka zanakanao ka farabirabo be mizaha mbô manganjay kela karaha zegny fa izy kely osakany ndraiky baka zay ray aman-dreny zany kanjeka mahita vadia zay nazy aharitra ny vadia Sorry. que coisa Tsara be mandalika tsidiky zany tany misy zalika rehefa angena hery zany kolany izy ty zegny tsy lavegna loatra koragna fa fotoagna mandeha izy ty papanahy papo miteraka za izy fa tsy sary fankahita andry fô falela zay tsara niboka avy taty avy tambany volotany dia manankalagna mandalo fô teo madamo pabe madamo izy ty fa vitavita tsy atila izy ty koragna tsara ny mafankahe fa za izy manao volaniko igny misy programme za pakoragnatsika igny ary efa reniny madamo andreo ny an-tanagna e izy ka misy raha ilaigny izy egny afaka am'tanitanigna aiza misy zao zao sy zao zao sy zao dia efa izy efa andrerony an-tanagna fô programme efa regniny andre karahan'zay ke tsara andry fankafanty fandrerony eto fa mahafantatra hoe zay ty volantona ndraika fosy hoe aty fô fantatra navelany programme fa vita izy igny présentation fa vita tontolo koa hoe tsara zany bebenjaika présentation atao indrindra fa mamanao zany mba tsy miaraka aminahy aza raiky fô angavika amizay ndraiky mba misy fotoana andre ro mivady mitany misy zahay davitra davitra fa hitanao ndraiky boka fa hitanao hafa ya fa hitanao hany
Araka ny eo bola zay mariny zany tsy tsara mitondraika tsy voafehany. Tsara zany mba atao feny badia. Atao ny fomba. Ia. Ke magnano zegny izy io papaka le ambelany hely akinao malôha zay madamo le korana iny. De fa izy novolagno fogna tsy alaveniko. Bon, raha efa vita papa e. De za ifo service tsy maintsy atao fantragno zay raha ndre. Fantragno anao fô za mety tsy de haritry loatra fa tsy eka saodinao za tiavagna san'akory fô raha savony efa vita e koragna efa anao fô. Ie, bon voyage any koa mahiraiza amizay raha jiaby atao. De ty eto fa koa tsy hitahita telefôny mikoragna. Ndraiky mipetratra ambanivony ty. Ara mamaky mifinazy telefôny? Misy araiky fogna tsôko mamanao iko. Iya. Ke magnano jadonkola. Ke ino marina safidinao amina viavy? Tegna fa iny safidinao papa e. Tegna fa tapakevitry raha io fa mbô aza atao karaha araiky taloha ndraiky zalahy izy fô. Safidiky zalahy namindre nagnano ilay taloha ty iny na nialako fogna izy iny avy tamin'ny saotaotan-dranataonandre fô satria izy tamin'ny araiky taloha iny zegny misy raha tsy haiko asa tsy tena ndresy nanako nanapa-kevitry raha hiala fa iaraiky ake tapa-kevitry eky za aminazy e. Aza ataonandre moziky zalahy raha fitsaboanandre karaha olo tsy tiavinah ty zalahy fô tsy tiako e. Magnano zay. Mahiraiza. Kela magnano zegny fô an-tragno ndre. Bye bye. So misy rano mety giagna zany koa. Afaka amin'ny atao araiky ny amo e.